mae'r gylfinir yn dydyn yn aderyn sy'n gyfarwydd i nifer fawr o bobl yng Nghymru. Mae galwad hi wrth i'r adar ddod i fyny i'r ucheldir yn y gwanwyn i fagu, yn alwad sydd i lawer o bobl yn golygu bod y gwanwyn wedi cyrraedd. Yng Nghymru, fel y nifer o wledydd eraill yng Nghydain ac yn Ewrop, mae nifer y gylfinir wedi lleihau yn ysordanol yn ystod yr 20 mlynedd diwetha. Mae niferoedd i yng Nghymru bellach, dyn ni'n ame, rhwng 300 to 400 o bare yn magu. Yn y gorffennol, oedd y nifer yna rhyw 1,500 ac cyn hynny, oedd o rhyw 2,000 o adar 20 mlynedd yn ôl. Felly mae'r gyfeinir mewn sefyllfa anffodus iawn ar hyn o bryd. Mae rheswm pam fod y gyfeinir yn lleihau yn gymhleth. Mae'n nifer y ffactorau yn gweithio ni herbyn ni. Ond mae'n aderyn sy'n byw yn hir iawn, mae'n gallu byw am 20 mlynedd. Ond yn anffodus, dydy'r pares gennym ni ddim yn cynhyrchu digon o giwion. Mae angen i bob par gynhyrchu o leia un ciw bob yn ail blwyddyn er mwyn cynnal boblogaeth, a dydy ni ddim yn cynhyrchu yn agos at hynny ar hyn o bryd. Mae yna nifer o resymau am hynny. Un ydy ysglyfaethwyr. Da ni'n gwybod bod llwynogod a brain yn gallu effeithio unrhyw aderyn sy'n nythu ar y ddaear gan gynnwys y gylfeinir. A hefyd, yn y byd sydd ohoni, mae y byd amaethyddol hefyd wedi newid. Mae'r rhan fwyaf ffermwyr rwan yn cynaeafu cnwd o wair neu sylwair yn gynt nag oedden nhw'n draddodiadol. O ran y gwaith sy'n cael ei wneud ar gyfer y gylfeinir, mae yna 12 ardal arbennig trwy Gymru gyfa, ble mae bobl yn gweithio ar bydd y gylfeinir. Da ni'n sefyll yn bryniau clwyd yn fan hyn sydd yn un o'r ardaloedd hynny. Y pethau da ni yn gallu wneud ydy rheoli'r cynefin, wneith yr aderyn ddim nythu os mae'r llustyfiant yn rhy dal neu'n rhy drwchus. Mae angen gallu gweld yn glir o'i nyth, felly da ni'n gallu mynd ati i rheoli'r cynefin. Beth arall dyn ni'n gallu wneud ydy ffensio y nyth efo'r wyau efo ffens drydan tra bod y iar yn gori. Mae hynny wedyn yn diogelu'r nyth rhag unrhyw greadur sydd ar y ddaear yn ystod y cyfnod yna. Un o'r ardaloedd lle dyn ni'n wneud hynny ydy ardal gwachodfa ffens Wixl sydd ar y ffin rhwng Cymru a Lloegr yn ardal Wrecsam. A gwaith arall sy'n digwydd yn fanau ydy dyn ni wedi bod yn dal yr adar ac yn rhoi teclyn GPS yn nhw. A hwnna wedyn yn gyrru gwybodaeth bob 5 munud o be mae'r aderyn yn ei wneud. Yn ystod y tymor nythu, dyn ni dysgu ble mae'r aderyn yn nythu, yn bwydo, a pa ardaloedd maen nhw'n defnyddio ac i ddweud y gwir yn ei osgoi hefyd. A mae hwnna'n bwysig iawn i ni gallu helpu reoli'r cynefinoedd yn yr ardal yna'n gywir. O ran bellwch chi wneud i helpu'r gylfeinir, y cam cyntaf yn ei helpu nhw wrth gwrs ydy gwybod lle mae'r adar yma. A mae niferoedd mor isen erbyn hyn, mae'n bwysig iawn bod ni'n dod i ddall ble mae bob un par yn nythu yng Nghymru ar hyn o bryd. Felly, os ydych chi'n dirfeddianwr neu'n ffarmwr, plis, allwch chi adael ni wybod os ys gennych chi gylfeinir ar eich tir, i bobl sydd allan yn y mynyddoedd dros y gwanwyn a'r haf, i rheini sydd wedi arfer cofnodi, plis, plis, ydych chi'n rhoi eich cofnodion i fewn i system cofnod yn y gogledd ac i Gweddill Cymru hefyd, ac i ddeud y gwir i unrhywun sydd allan yng Ngherdded yng Nghefn Gwlad Cymru dros y gwanwyn a'r haf. Os ydych chi yn ymwybodol o ble mae'n y gylfeinir, gadwch ni wybod a hwnna ydy'r cam cyntaf i allu cychwyn helpu'r adar yma.